Maaaring agricultural inputs tulad ng fertilizer, hybrid rice seed, at hybrid seed corn ang naiuwi ng mga Irigenyo nitong nakaraang linggo. Isinagawa kasi ang 4-in-1 activity ng City Agriculture Office kung saan nagkaroon ng mass distribution ng agri-inputs at pamamahagi ng mahigit 70,000 fingerlings. Ipinaabot na rin ng City Agri sa mga magsasaka ang insurance subsidy mula naman sa Philippine Crop Insurance Corporation. Na dakulon po ang recipients kang PCIC checks. Iyo po ini ang mga nadistroso po, may mga naglapa and mga peste, and ang iba po sa bagyo pa. Sa rice program naman po, nagkaigwa po ning distribution kang mga vouchers. Kung sain po, 427 vouchers po, third batch po for Iriga City, and million po ang amount po niya. And aside po kayan, nag-distribute man po kita ning banhi from, ano po, private company. And dahil po sa sinda po ang saro po sa binakalan ta ning banhi, bali po in-invite ta po siya, nag-demo din po siya kan mga, ano po, plantilla po ang apod ninda. Bali latest model po kang paglusod po sa Iriga. And si merchant man po kang Iriga City para sa Rice Resiliency Program, a project. Yaon man po si Orsine, yaon po digdi, kaya pag-distribute na po kang voucher, insigida po may ano na po siya, abono. Kaya Parte pa ito ng rehabilitation program ng pamahalaang panlungsod na layong matulungang makabangon ang bawat magsasakang Irigenyo. Aram ta man po, itong nakaaging cropping pa lang, medyo namierde an satuyang mga paraoma because katong mga raot sa panahon, of course, ang typhoon na nakaagi. So, at least, nakabawi po sinda ning kadikit, maski kadikit po, digdi po sa Philippine Crop Insurance Corporation. So, dakulang tabang man po giraray. And siring man po, sarong kapasalamatan kan satuyang mga paraoma na naka-receive na naman po sinda ning pantanom na seeds na kung sain pagkamahal-mahal po talaga kayan, ang sarong bag is minakantidad 5,000 pesos. Iyo po iyan ang sinasabing mga genetically modified varieties kang corn, wherein talagang pagkamahal-mahal ang presyo. Panauhin sa aktibidad si former City Councilor Emmanuel Nonocoy Alfelor. Kaya mala ka importante, mga kag-iging ko, kan ang sektores ninyo. Kaya isa sa magayon na programa kanang lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayor Madeline Alfelor na masuportaran na lalo. Samantala, bago ito, inilunsad na rin ng pamahalaang panlungsod at City Agri Office ang proyektong Baratong Manok para sa Irigenyo. Mahigit 7,000 manok ang naibenta sa halagang 90 pesos lang kada kilo. Big help po kasi sa panahon ngayon, ang mahal-mahal ng manok. Yung pong 90 pesos per kilo po is malaking tulong po sa amin. Salamat po sa panahon kading pandemic, nakakatabang po kading sa baratong barakalon, ano po sa kuwang, kamahal na po kami mga barakalon. Sana po bako sila mga na aldaw, kundi sa mga susunod pa na aldaw, magkaagko pa sila ibang programa, tanganing pong matabangan ta ang mga sasalig na tawo sa kandang mga pangangaipo. Nakatakdang isagawa ang parehong proyekto sa Hulyo.